Donc, azul akk fell-awen, azul d aḥmayan, wigad aɣ-d-ittabaɛen. Donc, as-iniɣ kan i gma-tneɣ Ḥedduc, très bien. Azul fell-ak a gma Ḥedduc. Dɣa ad k-in-ceggɛeɣ direct l'invitation. Normalement, akkagi ad tkecmeḍ direct. Voilà. Normalement, akkagi, c'est bon. Normalement, akkagi, Ḥedduc. Voilà, très bien. Azul fell-ak. Azul a Dda Ḥmed. Azul d aḥmayan. Donc, uqbel kan ad nebdu, nekk d inebgi-nneɣ, lḥerma, aql-aɣ Ḥedduc déjà, aql-aɣ 170, ad nettali ciṭuḥ. Donc, ad nehder ciṭuḥ ɣef zzelzla-agi. Bien sûr, nesḥassef asḥissef ameqqran f wayen, f les dégâts yeḍran, surtout di la région n Bgayet. Donc, 5,9, l'échelle Richter, 5,9. On dirait ṣṣeḥ, ḥadret i s-teqqarem d Rebbi i wen-tt-ixedmen, mačči d Rebbi. Wagi, c'est scientifique, mačči d lḥaǧa, Rebbi ikreh-iken, neɣ parce que ur tettẓallam ara, neɣ parce que tettẓallam, neɣ parce que, wagi, ça n'a aucun sens. Wagi d ayen, amek i s-qqaren, d lqaɛa, akka i tga si zik. Ayɣer ur d-neqqar ara, peut-être, c'est l'exploitation minière-nni di Tala Ḥemza, anda akka qqazen di Tala Ḥemza, yezmer lḥal d win i ɣ-yefkan dégâts ahat, d annect-nni, parce que ma txeddmeḍ, ma teqqazeḍ seddaw tmurt, yezmer lḥal d annect-nni daɣen, ils ont touché quelque chose, hein, d winna yettekki, nezmer ad d-iniɣ nekk d annect-nni la raison du tremblement de terre di Bgayet, d Tala Ḥemza-agi, ma qqazen dinna, ula d winna yezmer ad ḥewlen les dégâts. Axaṭer 5,9 quand même, c'est un peu trop là, hein. Tewɛer ciṭuḥ, tewɛer, donc ad d-iniɣ kan, wid yenṭerren, ma yella wamek ad ten-nɛiwen, nekk ad ḍelbeɣ i umussu n MAK ad d-ixdem une cagnotte, neɣ ad d-ixdem, ẓriɣ ara, aẓerruj, ma yella wacu ara d-nejmeɛ, ad s-nceggeɛ, ma yella qeblen-aɣ, inat Izzayriyen-agi ifuḥanen, ama d llebsa, ama d les couvertures, ama d ayen yeɛnan, axaṭer ẓriɣ ma iruḥ-ak uxxam, c'est sûr, iruḥ kullec. Ad teḥwiǧeḍ kullec, ad teḥwiǧeḍ llebsa, ad teḥwiǧeḍ isebbaḍen, ad teḥwiǧeḍ ṣurdi, ad teḥwiǧeḍ aṭas n leḥwayeǧ, ad teḥwiǧeḍ ad d-taɣeḍ les matériaux de construction, ma yella wamek ara tɛawdeḍ lḥiḍ ma yeɣli-yak, ma yella wacu i k-yeɣlin deg uxxam-ik. Donc, wagi meḥsub c'est un appel que je lance. I wagi akk i d-yesmeḥsisen, azul akk fell-awen. Donc, ass-agi, ad d-iniɣ tanemmirt-ik, a Ḥedduc, kečč iqeblen leɛraḍa-inu. Donc, wagi, Mass Ḥedduc Zellal, d yiwen iqedcen aṭas, aṭas ɣef tmurt taqbaylit. D yiwen i tettwalim akk di les vidéos, ama di Stalingrad, ama dagi iqeddcen akka tura, umussu n MAK, beaucoup plus, les actions ixeddmen, nettwali-t toujours, Mass Ḥedduc Zellal, il était toujours présent, toujours actif, donc, d yiwen i ḥemmleɣ aṭas, xas akkenni, des fois, tiktiwin nekk yid-s mgaradent, ur neɛdil ara, surtout netta d ineslem, nekkini mačči d ineslem. Maca, a Dda Ḥmed, taqbaylit tcerk-aɣ teqbaylit. Tcerk-aɣ teqbaylit. Surtout netta yuɣ taḥsirt, nekk uɣeɣ taqerɛet n ccrab. Kkiɣ taqerɛet n ccrab, wala taḥsirt. Donc, juste ciṭuḥ n teḍsa akkagi d ayen yelhan, d ayen yessefraḥen. Wamma tineslemt n wagi, tineslemt-nni lejdud-nneɣ, Allahu akbar, ad iɣleɛ lqaɛa, ad d-ikker, ad azekka-nni. C'est-à-dire, voilà. Ɣef annect-agi ḥemmleɣ aqcic-agi. En plus, tella yiwet lḥaǧa diɣen takit, Ḥedduc, akka k-yenna uqcic-agi, c'est un militant sincère. D yiwen umilitant, ur nessexlaḍ ara gar la religion, ur nessexlaḍ ara, wagi iḥemmel taqbaylit-is, d yiwen, lukan ad s-d-tefkeḍ yiwen bučamar, ad s-d-yini i Ḥedduc, eǧǧ yemma-k, eǧǧ tameslayt-ik, je suis sûr et certain Ḥedduc, zemḥ-as yerẓ iberḍi-ines. Atan deg wacu diɣen takit Ḥedduc Zellal i t-nḥemmel. Ḥedduc Zellal, est-ce que yezmer ad ɣ-d-yini acḥal di leɛmer-is Ḥedduc? Ḥedduc Zellal, tsemmaḍ-iyi aqcic, meɛna akka, d tizya n mmi-k i keččini, d tizya n baba diɣenni, sɛiɣ 45 sna deg iseggasen, ccher-agi kan i iɛeddan, deg mi ssawḍeɣ 45 sna d aseggas. Donc, joyeux anniversaire. Suref-iyi, uqbel ad k-d-rreɣ ɣef usteqsi-agi, ad d-iniɣ akk wid akka i d-yettabaɛen azul fell-awen, d tidet, Dda Ḥmed d yiwen i ssneɣ yakan acḥal ayagi, nettemcarak nekk s timuɣliwin, nettemsawal, sɛeddayeɣ-as-d leḥbab-iw i d-iseqsayen, ttakkeɣ nimiru-ines i yal win iḥemmlen Ḥmed Aberkan. Ḥmed Aberkan di tazwara, cerkeɣ aṭas tiktiwin yid-s, yessawal-iyi-d, nxeddem sridat akken, mačči tikkelt tamenzut i nxeddem srid. Yewweḍ-d umgarad anda Dda Ḥmed, dɣa ad t-id-nini, aṭas i t-iḥemmlen, aṭas dɣa i t-ikerhen. Alors, akka, tikwal yelha ad nesɛu yiwen am Dda Ḥmed, tikwal mi ara yezɛef yiwen, yelha yiwen ad d-yili. Mi asmi d-ṭṭuqten aṭas n Dda Ḥmedat, yuɣal nwala d akken sridat-nneɣ, nettyif ayen yelhan s waṭas, akken qqaren, win ixeddmen yessexṣar, ilaq ad nessexṣar ciṭuḥ, ad nebnu aṭas, mačči ad nessexṣar aṭas, ad nebnu ciṭuḥ. Ɣef daya, tella yiwet n teswiɛt dɣa nekk yid-k d anda i nemgarad deg yiwet n tikti, ad d-nuɣal armi d ɣur-s. Iḥaṣun, aql-aɣ dagi ur nesqedc awal. Dda Ḥmed, akken yebɣu yili lḥal, d aqbayli, am akken i d-ǧǧan at zik qqaren, kerheɣ gma, kerheɣ wa t-yewten. Nekkini asridat-inu di leɛmer d-wwiteɣ di gma, nekk ttnaɣeɣ ɣef watmaten-iw, jamais ttnaɣeɣ d watmaten-iw, nekk ssawaleɣ toujours ɣer tegmat. Amur ameqqran diɣen, llan kra n Leqbayel i yessnen ayagi, mačči nekk ara t-id-yinin. Awal ɣur-k a Dda Ḥmed, tanemmirt i kečč i ɣ-d-iɛerḍen. Tanemmirt ula d keččini. Bɣiɣ ad d-iniɣ diɣen takit, Ḥedduc d yiwen, zemreɣ ad d-iniɣ d ameɣnas ameqqran, acuɣer, parmi les premiers i ixeddmen les lives, surtout ɣef teqbaylit, yesskan-d udem-is. Yella Buḥu ur d-yesskan ara udem-is i lweqt-nni. Yella ḥaca Ḥedduc Zellal, yettwali, ihedder-d ɣef teqbaylit, ihedder-d ɣef umussu n MAK, mais yesskan-d udem-is akka. La plupart i lweqt-nni, ulac aṭas i d-ixeddmen live, mais Ḥedduc était parmi quand même wid ifetḥen tiwwura, diɣen takit, i les directs-agi, surtout i teqbaylit. Donc, acu ara d-yini Ḥedduc ɣef wannect-agi? Nekkini d yiwen umdan iḥemmlen taqbaylit am Leqbayel, d yiwen umdan, ur lliɣ ara d acennay, neɣ d win yettarun, neɣ d win ixeddmen les films, neɣ d win ixeddmen ticeqqufin. Ufiɣ-d Facebook d ttawil, d ttawil i s ara nesɛeddi amisaj, d ttawil i s amdan yezmer ad d-yini ayen i t-yuɣen deg wul-is. Ur walaɣ ara kra n tugdi, ẓriɣ d akken nekk i d-ixedmen srid deg imezwura, d l'initiateur, mačči ad cekkreɣ iman-iw, d amezwaru i yellan xeddmeɣ srid akka s wudem-iw, imir i lweqt-nni yettaɛer umdan ad d-yexdem s wudem-is, dɣa ma aselway Ferḥat Mhenni, ma ttakeɣ azul, d win i yi-ixedmen l'hommage tamezwarut, yenna-yi-d yelha wayen i txedmeḍ. Alors, rnuɣ-d afud i wakken ad nesɛeddi awal di lbaṭel i iḍerrun di tmurt taqbaylit. Mi ara nẓer kul yiwen amek i yerfed amennuɣ-ines, nufa-d Facebook-agi, ad ncekker diɣenni les juifs i ɣ-d-ixelqen ayagi, i wakken ad n-exprimi, ad d-nini timuɣliwin-nneɣ, timusniwin-nneɣ. Lulen-d wiyaḍ nniḍen, yettili umgarad deg imaynuten, mačči d yiwen i yellan di lweqt-nni, mačči ḥaya Buḥu. Nekkni s Leqbayel, ẓriḍ amek tikwal d tiyi tismin, tikwal d tiyi win yesseɣlayen wa. Nekk d amdan i d-igren deg wayagi, di temsal anda ilaq ara ad idijiniri, ilaq ara nemseɛqay nekkni d atmaten, axaṭer nesɛa aṭas n weɛdaw, aɛdaw yeǧhed, les islamistes-agi, rnu le pouvoir n Lezzayer, rnu iḥerkiyen, fiḥel ma nerna nekkni i iqeddcen sridat, kul yiwen amek ara d-yawi talajurt-ines ad tt-id-yebnu, ǧeɛleɣ, akken i k-yenna Lwennas, akken yebɣu nekter n leɛyub, ciṭuḥ n leqder yella. Ggareɣ di temsal, mecka-yi wagi yesɛa ugur d wagi, wagi yesɛa ugur d wagi, uɣaleɣ ferruɣ timsal, asmi uɣaleɣ d nekkini i d-ṭṭakkin, d ayen uɣaleɣ, am akken ad d-iniɣ, walaɣ d akken deg waṭas n temsal i iɛedda qerriḥit, lxaṭer nekkni s Leqbayel, mecki ad d-ilul wergaz, mačči d nekkini, nekkini d amecṭuḥ deg Iqbayliyen, akka i d-ǧǧan at zik. Mecki ad d-ilal wergaz, ad xelqen deg-s amqenni, neɣ ad t-neǧǧ di teswiɛt n ddiq. Alors, mecki ara d-tafeḍ, qqaren-ak at zik, a Dda Ḥmed, ḥemmleɣ, lemdeɣ di teqbaylit n zik, qqaren-ak, tiyita n weɛdaw bniɣ fell-as, aɛdaw bniɣ fell-as. Tfehmeḍ, aɛdaw i yiwet neɣ ad t-wteɣ, nebna fell-as. Qqaren-ak tiyita n weḥbib tettruẓu deg wammas, tiyita n tegmat tetthuddu si lsas. Asmi walaɣ ṭṭakin-iyi-d d nekkini, alors dinna ǧǧiɣ lweqt azayen 6 chur, ḥebseɣ sridat, ɣabeɣ, meɛna di leqdic ttiliɣ, Yewweḍ-d lweqt d anda walaɣ la répression, adabu-agi amhersan, wwin Lewnis Ḥemzi. Lewnis Ḥemzi d yiwen umeɣnas i yemlaleɣ déjà di commissariat, Lewnis Ḥemzi d win i neqdec, d win i yettcerrikeɣ timuɣliwin yid-s. Alors ass-agi debbar lḥal ad muqleɣ ɣer wayen iɛeddan, i wakken ad nnaɣeɣ d Dda Ḥmed neɣ d wayeḍ nniḍen neɣ d wayeḍ nniḍen. Ass-agi ilaq ad iliɣ, ilaq wiyaḍ akk yeffɣen diɣ ad ilin. Annect-agi n lbaṭel i iḍerrun, am akka i k-yenna, di tizi n leḥris, ma yella yessusem umdan iɛemmed neɣ yettekka, alors nekkini gguleɣ s jmaɛ liman ɣef wannay aqbayli, gguleɣ s jmaɛ liman ɣef tmurt taqbaylit, i wakken ad neddu ɣef tegmat, i wakken ad nemseɛqal. D'ailleurs, amedya-agi kečč i d-isawlen, sincèrement, ferḥeɣ aṭas, lxaṭer aṭas n yiɛdawen ara yettrun, lxaṭer ass-agi d tiɣri n tegmat i txedmeḍ, ferḥeɣ aṭas imi i d-tɛerḍeḍ. Aql-i ar tama-k, ma yella kra isteqsiyen neɣ imsebliden-nneɣ ma sɛan kra isteqsiyen, d ayen kan, tagmat, tagmat d aya. Ur yelli ara, ilaq ara yiwen ad ipiji yiwen, neɣ yiwen ad ikellex yiwen, neɣ ad yehder ɣef yiwen. Aql-aɣ qrib 500 medden aɣ-d-ittwalin. Yenna-yak i uqbayli, yenna-yak ad yi-d-imneɛ Rebbi deg wayen ur xdimeɣ ara, wama ayen xedmeɣ, bniɣ fell-as. Tanemmirt. Voilà, donc ad iniɣ Ḥedduc d yiwen i d-yufraren, xas akkenni heddren akka fell-as yettẓalla. Donc, ccɣel am akken akini, wagi, méfie-toi, parce que ẓriɣ taẓallit n'est pas compatible avec la démocratie, avec la laïcité. Asmi qeṣṣreɣ d Ḥedduc-agi, ufiɣ-d ziɣen taki tzemreḍ ad tiliḍ tumneḍ s lḥaǧa, mais tu peux être démocrate et laïque. D acu démocrate laïque? Ḥedduc Zellal ass-agi atan yid-i, yettẓalla, akka aql-i ad sweɣ ccrab. S tezmert-ik a gma, leɛbeɣ dduminu d warrac-nneɣ, mais lukan Ḥedduc-agi, c'est un islamiste. Dda Ḥmed, axxam-nneɣ déjà laïque, ula ɣur-k, ruḥ kan. Smeḥ-iyi kan a Ḥedduc, lukan Ḥedduc Zellal-agi, c'est un islamiste, akken i heddren wiyaḍ meḥsub, tili ad d-yini, bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥimin, dɣa ad ḥebseɣ live tura kan. Tagi d yiwet. Ḥedduc Zellal, par exemple, aql-aɣ nxeddem akken i yid-k, dagi di Fransa. D Remḍan. Kečč tuẓameḍ, nekk ad ččeɣ. Est-ce que toujours ay tettwaliḍ d Ḥmed Aberkan, neɣ ay tettwaliḍ d akafriw, neɣ ay tettwaliḍ mačči d Ḥmed Aberkan? A Dda Ḥmed, ayagi d Ṛebbi ɛzizen kan i ɣ-yettḥasaben, yiwen ur yettḥasab yiwen. Yezmer azekka keččini, d lmeɛna n wawal kan ay tessurfeḍ, yezmer azekka keččini ad d-tkecmeḍ ar tẓallit, balak nekk ad uɣaleɣ ad sekṛeɣ. Ur teẓriḍ amek di ddunit-agi. Tfehmeḍ, azekka i d-arabi temsa-agi zmireɣ ara ad supportiɣ d yiman-iw, balak ad uɣaleɣ ad sekṛeɣ akteṛ. Rak nwala ayagi d lmizan n ddunit, nwala lɛibad ẓẓullen acḥal n lweqt ṭṭaxren, llan lɛibad sekṛen acḥal n lweqt, uɣalen ttẓallan. Annect-agi, c'est une foi, c'est une conviction d Ṛebbi, yiwen ikcem ara di ccerk n Ṛebbi. Ur zmireɣ ara ad s-iniɣ i Dda Ḥmed, d kečč ad tkecmeḍ ar ǧahennama, wagi di ddin d leḥram ameqqran, lxaṭer d Ṛebbi kan i yeẓran, ur zmireɣ ara ad s-fkeɣ les conseils i Ṛebbi, neɣ ad iliɣ d asulḍan n Ṛebbi, neɣ ad iliɣ, ẓriɣ ara, amek ara k-d-iniɣ diɣenni, avocat n l'islam neɣ avocat n Ṛebbi, annect-agi akk d lekdeb. D azref yal amdan ad yexdem, en tant que je suis un démocrate i tazwara, d azref yal amdan ad yekritiki les religions i s-yehwan. D ayen kan, d ayen kan, nekkini en tant que d ameɣnas n Lmak, d acu i yi-yewwin ɣer Lmak? Tewwi-yi la laïcité, la laïcité sɛiɣ-tt deg uxxam-iw yakan, sɛiɣ baba, c'est un laïc, sɛiɣ yiwen n gma, c'est un athée, sɛiɣ wayeḍ d ineslem, sɛiɣ sin nniḍen d les chrétiens, sɛiɣ tisetmatin-iw d timsimin, sɛiɣ tamɣart n yemma, c'est une chrétienne. Mi nsett akk imensi akken, nettemqadar akk, nemḥamal akk, ṣafi i d-yeqqar ara yiwen d acu d aya neɣ d acu d aya. U ad d-rnuɣ awal i akken ad d-ẓren yimdanen d akken amussu n Lmak mačči ḥala Ḥedduc i yellan d ineslem, daxel umussu n Lmak ɛummen les militants de MAK qui sont musulmans. Mi d ayen kan, l'islam-nneɣ nekkni, yiwen d nekkini, d amdan yettnaɣen mgal les islamistes, mgal la politique islam, axaṭer ulac, ur nesɛi, aṭas i yeqqaren yella le problème de l'islam i tmurt taqbaylit, yella le problème d'islamisme, je suis tout à fait d'accord, mais mi i d-tiniḍ le problème n l'islam, dɣa i d-fkeɣ asteqsi a Dda Ḥmed personnellement, ulac uɣilif, ma yella wamek. Ur ẓriɣ ara ma abrid i tzewǧeḍ neɣ sin, est-ce que asmi tzewǧeḍ i tikkelt tamenzut tewwiḍ ccix lǧameɛ, yeɣra-yak lfatiḥa neɣ xaṭi? Nekkini ḥeqq Rebbi ma xedmeɣ, sincèrement. Nekkini xaṭi. Maɛlic, mais amur ameqqran xedmen-tt akk. Nɛar zzwaǧ-iw, nekkini ma yella akk ccix, ma yella ulac. Sincèrement, si zik, axaṭer nekkini si zik, si zik, j'ai tenu rancune i ccyax-agi, parce que, voilà, vraiment ttkellixen. Xaṭer, mi k-d-nniɣ, mačči winna, mačči d lislam. Yeggra-d ukellex. s lislam. D akellex i k-yehwan. Bɣiɣ ad d-ḥkuɣ yiwet n teqsiṭ ɣef lislam n tmurt taqbaylit. Lislam n tmurt taqbaylit, ssnen-tt aṭas lɛibad as-d-isellen, ssnen-tt, qqaren-as akk tella yiwet n tmeṭṭut, yiwet n temɣart, tettẓalla, ur tessin ara taẓallit, mi d nniya. Ṣṣeḥ d nniya, ma Ṛebbi d nniya i yettwali, d le secret-nni, mačči d ačamar, mačči d aqendur, mačči xaṭer ḥaya Ṛebbi yettwalin ulawen, xaṭer llan lɛibad ttẓallan, ttakren, d ixeddaɛen, llan lɛibad, personne n'est parfait, on n'est pas là pour juger, mais ad ḥkuɣ kan yiwet n teqsiṭ, d akken ad ẓren d acu i d timeslemt, i d timeslemt yellan di tmurt taqbaylit. Tella yiwet n temɣart amek i tettẓalla, teqqar kan Mumina teɛref Ṛebbi, Ṛebbi yeɛref Mumina. Mumina tessen Ṛebbi, Ṛebbi-nni yessen-d Mumina. Asmi d-iruḥ yiwen inebgi ɣur-s d ccix lǧameɛ, d lmeɛna n wawal, d ccix lǧameɛ, iruḥ-d d inebgi, tessens-it ɣur-s. D amsebrid, tessens-it, tejmeɛ-it azal n 3 ayyam neɣ 4 ayyam, yesseḥfaḍ-as taẓallit. Yeqqar-as mačči akka ad tẓallaḍ, ilaq ad tiniḍ lḥemdu, ilaq ad tiniḍ taṣurt nniḍen, ilaq ad tcehdeḍ, ilaq ad tacahud, aṭas i ttama-yas. Tedda-yi, teḍfer-iyi-tt azayat n 3 ayyam neɣ 4 ayyam i tejmeɛ deg uxxam-is. Bonsoir les gars. Ibɛaḍ waḥed akken waḥed ssmana, d acu i yeḍran, umbeɛd iruḥ, ikemmel abrid-is umsebrid-nni. Tamɣart-nni tebɣa ad teẓẓal weḥd-s après. Ad teẓẓal weḥd-s, am akka i s-yemya ccix-nni. Tuɣa ad teẓẓal deg-s, teɛreq-as, teɛreq-as tẓallit-nni-ines, ur teḥfiḍ ara taẓallit n win akken i s-tt-isḥefḍen. Tuɣa tedɛa-yas, tenna-yas: "Ruḥ a wagi i yesɛerqen taẓallit-inu, ncallah ad k-yesseɛreq Rebbi iberdan-ik." D acu i s-yeḍran i urgaz-nni? Ɛerqen-as iberdan i tgallit n tmeṭṭut-nni. Iḍewwer, iḍewwer, imi d-yuɣal imi d tameṭṭut-nni. Yesṭebṭeb-d, tefteḥ-as-d, tenna-yas: "D kečč aya?" Yenna-yas: "La, ma iɛerqen akk iberdan akk." Tenna-yas: "Ihi nekk i k-yeggulen, axaṭer tesɛerqeḍ-iyi taẓallit-inu." Lmeɛna-ines tagi, même nekkni s amur aqbayli, ẓran d akken les islamistes-agi dérangin-aɣ di leǧwameɛ, ssexdamen la politique, c'est des agents de la DRS, d wid tettxelliṣ udabu azzayri. Amur ameqqran deg-sen, kksen lecyax-nni-nneɣ, kksen nneyya-nni-nneɣ, lxaṭer d l'islamisme i yellan d aproblème n tmurt taqbaylit ass-agi, mačči d imseymen-nni i nesɛa yakan. Tfehmeḍ, mačči annect-agi iruḥ-d l'islam iman-nni n tmurt taqbaylit. Wa d-rnuɣ kan tineqqiḍ nniḍen ɣef ičumar, llan ičumar d ičumar n way gar-asen déjà ur ttemsefhamen ara. Akka, qqareɣ timussniwin-inu, tanemmirt i wid, ssarameɣ d akken kan ad nesɛeddi taswiɛt nniḍen, ad neffeɣ i ciṭaḥ la religion, ad nehder en tant que tamennuɣ n tmurt taqbaylit. Voilà, donc, justement, nekkini ɣef annect-agi beaucoup plus i k-id-ɛerḍeɣ. Donc, Ḥedduc d yiwen iqeddcen aṭas, aṭas. Ḥedduc-agi armi iqeddec deg wul-is, yeɛni, waqila yettxelliṣ i Ferḥat, waqila yettak waqila 2000 euros par mois. D nekkni i yettxelliṣen, d nekkni i yettxelliṣen taqbaylit. D nekkni, bac ad tiliḍ d amilitant de MAK, ilaq ad tbezzreḍ, ur d-qqareɣ ara acḥal, xaṭer wagi c'est confidentiel. Mkul aseggas ad d-rrenouvelliḍ, ad tiliḍ pendant un an comme adhérent, après ad tuɣaleḍ militant. Ad k-seyyin adhérent, ma ur tessexṣareḍ ara, ma ur tessineḍ ara, ad tlemdeḍ, ad tissineḍ. Après, asmi ara terrenouvelliḍ la carte-inek aseggas, ad tuɣaleḍ militant. Alors, un militant d acu-t? D win i d-yettaken tabzert i teqbaylit. S nekkni i s-id-ilul wannay aqbayli. S nekkni, d'ailleurs, awal tenniḍ-t-id ɣef wayen yeḍran di Bgayet, zzelzla-agi, nessaram kan talwit, ccfa i wid iblissin, ncallah ma ulac lexṣara humain, ma tella kra n texṣara winnat, l'Azarouj d ayen i d-yeslan umussu diɣenni, am akka d-nniḍ ɣef la cagnotte, ttheggin-d ayagi i wakken, xaṭer l'Azarouj d tin ilan humanitaire, d tin iḥbiben yakan ɣef tmurt taqbaylit, d tin iɛawnen teẓẓa ttjur, d tin iɛawnen imuḍan, d tin iɛawnen aṭas n temsal, u mazal ad d-kkren ad t-ɛawnen, anwa ara iɛawnen? D lɛibad am nekkini ara d-yefken tadrimt i lexṣaṣ n tmurt taqbaylit. Alors, nekkni yettawi-yaɣ nnif ɣef teqbaylit. Awal-agi d-nniḍ, ma yettxelliṣ-aɣ Mass Ferḥat Mhenni, Mass Ferḥat Mhenni diɣ d nekkni i t-yettxelliṣen. Ma yeḥwaǧ tilifun, nekkni ad s-t-id-yaɣen, ma teqqim-as en panne ṭumubil, nekkni ad s-t-id-yaɣen, ma yexdem l'anniversaire, nekkni ad s-d-yaɣen akustim, nekkni ad s-d-yaɣen takravat. Mass Ferḥat Mhenni d imeɣnasen i s-d-ixeddmen des cadeaux, d imeɣnasen i s-yettxelliṣen leqhawi. Mass Ferḥat Mhenni ur yelli ara retraité, ur yesɛi ara kra n tedrimt i yesɛa. Peut-être le RSA, d acu ara k-yexdem le RSA? Lukan aɣ-yawi nnif, lukan aɣ-yawi nnif. Xaṭer acu i d-yenna akka, la police di tmurt, mi ara ṭṭfen akka yiwen umeɣnas, awal amezwaru, ad s-inin acḥal i k-d-yettak Ferḥat, acḥal i k-ttxelliṣen. Awal amezwaru, acḥal i k-ttxelliṣen. C'est-à-dire Ferḥat-agi atan yesɛa les camions, Ferḥat-agi atan yesɛa les hôtels, Ferḥat ahan yesɛa les bazars deg winat, les Champs-Élysées. Wagi meḥsub nniɣ-ak-id exprès bac akken ad ẓren medden Ferḥat ur yettxelliṣ ara les militants. Les militants-agi sont des bénévoles, ulac wid yettxelliṣen. Donc, ad nuɣal kan ar Ḥedduc Zellal. Ḥedduc Zellal, d acu k-id-yewwin ar Lmak i leɛnaya? D acu, exact? Lmak asmi yella yettnaɣ ɣef l'autonomie, ttakeɣ-d afus n lemɛawna, leqdic n At Zellal dɣa s wazal-is, taddart-nneɣ ttakeɣ-asen azul syagi. Asmi yella d l'autonomie, fell-as awen-iqqar Ḥmed Aberkan, azul fell-awen akk, a At Zellal. Azul, nessaram yiwwas Dda Ḥmed, netta yuɣal d ccix n lǧameɛ deg At Zellal. Asma, dinna qebleɣ. Ma llan iṣurdiyen, ah? Ḥemmlen-k akk, ḥemmlen-k. Aṭas i k-iḥemmlen, xaṭi. Aṭas i k-iḥemmlen Dda Ḥmed, mi ilaq ad teẓreḍ diɣenni, aṭas i k-iḥmilen ara. Ilaq ad teẓreḍ ccɣel-agi, akken i nga aya d nekkni. Ur zmiren ara ad k-ḥemmlen akk medden, ma ḥemmlen-k akk medden, c'est pas normal. Déjà, ma akka d-nniɣ, ad tettqadareḍ, ad teqqareḍ awal lɛali, yernu ad d-tafeḍ lɛibad ay asmen fell-ak, lɛibad ay k-isseɣlin. D aqeṣṣer kan i d-necraḥ, ay atmaten-a, il faut un peu d'humour, ah, ilaq ad necciṭa. Tura, Dda Ḥmed, amussu n Lmak d acu-t? Amussu n Lmak d yiwet n tikti, d tikti. Mačči d imelyaṛen, am akka d-tenniḍ, taqbaylit ur teḥwaǧ ara des postes de travail. Taqbaylit teḥwaǧ-aɣ nekkni, amennuɣ-agi, dɣa deg acu i d-yewwin vraiment ɣer umennuɣ n Lmak, Mass Meɛtub Lwennas, ad yesgunfu di talwit, d win i lemdeɣ aṭas, d win mi ssemḥaseɣ s waṭas. Arǧu, wagi xaṭi, sɛiɣ une question justement ɣef annect-agi. Ruḥ kan. Ulac aɣilif. Maɛlic. Voilà. Ulac aɣilif. Ruḥ. Ulac aɣilif. Alors, amussu n Lmak, nekkini d yiwen, d imelyunen yellan am nekkini d Iqbayliyen, di leɛmer i nesɛa les fiches de paie, di leɛmer i ɣ-d-yefka lpitrul-agi n Lezzayer, di leɛmer i ixemmem fell-aneɣ udabu azzayri. Nekk d amdan di leɛmer i yi-d-yefka ala kan l'autoconstruction neɣ la fiche de paie i Lezzayer-agi. Alors, nwala d akken Lezzayer-agi tneqq kan tarwa-s, d tikti i wakken-nni, tikti-agi d tin izedɣen lɛebd yesɛan ṣṣwab deg wallaɣ-is. Armi ma yekfa umennuɣ-agi, wwin-t-id ar lejdud-nneɣ, ass-agi d tikti i wakken ad nefru wagi i ɣ-yekkaten, i ɣ-ineqqen, i ɣ-ineffun, i ɣ-iḥeqren, ur yettxemmimen ara fell-aneɣ, i ɣ-yebɣan ad ɣ-yekkes iles-nneɣ, laṣel-nneɣ. Alors, wagi d tiɣri i yal aqbayli, taqbaylit, belli amussu n Lmak d win yettḥebbiren ɣef tmurt taqbaylit, i wakken ad nidir d nekkni d nekkni. Acḥal ayagi ad nettwasteɛmer, ilaq ad neḥkem iman-nneɣ s yiman-nneɣ, ad yekfu fell-aneɣ lbaṭel, d aya. Tagi d tikti kan s teqbaylit, mačči s tsertit, mačči s wayen nniḍen. D'accord. Donc, justement, voilà, Ḥedduc, di live-is, à chaque fois, yella usefru n Lwennas Meɛtub. C'est-à-dire, Lwennas, keččini, d acu-t ar ɣur-k, ɛni Lwennas, d acu, c'est-à-dire, d acu i k-d-yewwi Lwennas? Est-ce que d Lwennas i d lakul-ik? Est-ce que d Lwennas i k-id-iṛebban? Est-ce que d Lwennas i k-d-ifkan, meḥsub, i k-id-issakin? Est-ce que, bɣiɣ ad ẓreɣ, xaṭer Ḥedduc, aṭas même i d-ḥefḍeɣ ar ɣur-k, ṣṣut-n, llant les paroles n Lwennas, ttruḥunt-aɣ akka, mais des fois teqqareḍ-t-id keččini, nettjmaɛ-it-id, nḥudd aḥunu fell-ak diɣen, ḥaǧa lɛali. Lwennas d aɣerbaz, Lwennas deg-s i d-tteffɣen lecyax, Lwennas ibeggen-d kullec, Lwennas yefka idammen-is, yumen s umennuɣ i d-yewwi. Lwennas acu i d-yewwin ɣur-s, yiwen wawal akk amezwaru i s-sliɣ, sɛiɣ di leɛmer-iw 12 n sna, yessru-yi-d asmi yettewt en 88, tizlatin i d-yexdem snat tkasiḍin, snat tesfifin, en 88, i bdiɣ ḥemmleɣ Lwennas, anda akken i s-yenna, yedder waɛrab aḥraymi, di Ǧerǧer yerẓa-yi, ur d-kkiren ara ar tezlun ḥezlam leɛyun. Tinna icerreg awal i ṭṭfeɣ un coup de foudre di tezlatin n Lwennas, deg wass-n yuɣal yekcem-d ɣer taddart-nneɣ en 90 i d-yekcem ɣer taddart-nneɣ deg wasmi yeḥla, ad yexdem tizlit ɣer-neɣ. Cfiɣ sɛiɣ 14 n sna di leɛmer-iw, puisque ḥemmleɣ-t. Neffeɣ-d di lakul, di ṣṣwamaɛ ɣef uḍar i d-nleḥḥu ar taddart n At Zellal. Nesɛa yiwen aḥbib-is, d'ailleurs, ad d-nini même Dda Ḥsen, nettak-as azul, ad aḥmayen i Dda Ḥsen. Nettak-as ccfa s lɛejlan diɣenni. Cfiɣ inejɛeɣ-d, nella waḥed di setta yid-neɣ, nruḥ akk ɣur-s, anda akka i yenṣi ucečču ata, inejɛeɣ-d afus n Lwennas, inejɛeɣ-d dagi. Alors, lḥaǧa-nni diɣ c'est l'honneur, après llan les galas, imi ḥeddreɣ, Lwennas, ma mi iruḥ ar Ssaḥel diɣ en face-nneɣ, ixdem yiwet n tmeɣra d tameqqrant, ass-nni di Ssaḥel, dɣa ad d-ḥkuɣ, d anda yesɛa sin n les clashs, ijmeɛ-iten daxel les baffes, ɛla xaṭer yesɛa yiwen wugur d kra n Yeqbayliyen akkenni di Lkahina ar Meqleɛ. Meɛtub Lwennas iḥemmel aṭas Meqleɛ. Meɛtub Lwennas ilaq ad ẓren d akken tawacult-is d ṣṣwamaɛ, Ilaq ad ẓren belli weltma-s diɣenni aḍeggal-is d mmi-s n Ṣwamaɛ, Ṣwamaɛ nesɛa kan 1 kilomètre et demi, vol d'oiseau, Cergeḍ, d taɣiwant-nneɣ. Alors Lwennas iɛac Kaf Zellal, iɛac di Meqleɛ, iḥemmel akk tamurt taqbaylit, mi iɛac aṭas ɣer-neɣ. Alors c'est l'honneur Lwennas asmi yemmut, netta i k-yennan, yenna-yak, ẓriɣ asmi ara nemmet, le peuple-inu, il y aura dans sa sens de sa libération. D Lwennas i k-yennan. I wasmi, Ḥedduc, ay d-gezmeɣ awal, i wasmi yexdem taɣect-nni, Ccix Ameqqran, Ccix Ameqqran-nwen, At Zellal. Est-ce que tḥusseḍ s kra? Ccix Ameqqran, tizlit n Ccix Ameqqran d Ccix Lḥesnawi i tt-iɣennan, mačči d Lwennas. Ɛawed-as. Keččini, voilà, c'est-à-dire yexdem-itt à cause parce que yettruḥun ar At Zellal, neɣ amek? Est-ce que iɛawed-as? Ḥsen Abucri, dɣa wagi qqaren-as Remḍan Uqasi, mi ttakeɣ azul, tawacult n At Qasi, At Uqasi yellan deg At Zellal, ttakeɣ-asen azul. D win yellan vraiment d aḥbib n Lwennas, iḥemmel-it akka, iḥemmel-it yernu diɣ c'est un karatéman, d win yesseḥbibiren fell-as, d win ay yefken idammen ɣef Lwennas, am wakken nezmer ad nefk idammen am Mass Ferḥat Mhenni. Ass-agi, mačči d Ḥmed Feṭṭuc ɣef wagi d-theddreḍ, non? Ah, Dda Ḥmed, xaṭi, Dda Ḥmed, ttakeɣ-as azul, yunṭrin-iyi Dda Ḥmed, yak d akaraṭman. Yak d akaraṭman, setḥaɣ ad t-id-iniɣ. Ula d nekkini yunṭrin-iyi Dda Ḥmed Feṭṭuc. Ba, yunṭrin-iyi, nekkini d akaraṭman, d avuvietnamiste, d aboxeur, c'est un bagarreur de rue aussi. Deg wasmi lliɣ d amecṭuḥ di leɛmer-i, yerna tezyaw. Ma llan Leqbayel, azellay neɣ i d-yettwalin, deg wasmi lliɣ quatrième année primaire, rniɣ-ten akk di lakul. A quatrième année primaire, wallah, ay ma ḥkiɣ-ak-d kan tagi, yesɣaray-aɣ ccix amaṣri, yesɛa yelli-s, teqqar yid-neɣ. Zik qqaren-iyi-d Van Damme, tura d amɣar, xaṭi. Ɣef lḥeqq a Dda Ḥmed, nɛeddi lbunya, tura d imɣaren. Nɛedda-yas i lbunya. Tura akka neqqel mer wayen nniḍen, bɣiɣ kan ad d-iniɣ, a quatrième année primaire, sɛiɣ 10 snin di leɛmer-iw, nnuɣeɣ d yelli-s n tcixet, ruḥen-d akk ad tt-id-ḥamin imi d-neffeɣ i lakul, alors dinna uɣaleɣ sɛiɣ akka, d lḥeqq i yettnaɣen, akka i k-qqaren. Jamais ḥeqreɣ medden, at taddart ssnen-iyi, ɛeddaɣ-d akk deg imekwan ttissinen-iyi, ass-agi Leqbayel ttissinen-iyi, alors ad d-iniɣ kan ayen yellan, mačči d zzux, nekk ḥmiɣ ara ad zuxxeɣ, ḥmiɣ kan ad zuxxeɣ ɣef teqbaylit. Ad d-iniɣ nekk d aqbayli. Argaz yekkat yettwat, a Dda Ḥmed, argaz yekkat yettwat. Tanemmirt. Ad nuɣal kan ar teqbaylit. Donc, Ḥedduc, acḥal ayagi tura di Lmak, yiwen lweqt akkenni tesɛiḍ ugur, tebɣiḍ ad tdémissionniḍ di Lmak, à cause n Ḥmed Aberkan, parce que iɛedda-d di tilivizyu taqbaylit. Bɣiɣ ad ẓreɣ kan, axaṭer nekkini, amek? Nekkini. D tidet a Dda Ḥmed, d tidet a Dda Ḥmed. Tɛeddaḍ di tilivizyu, ur tebɣiḍ ara, alors que nekkini tɛeddaḍ di tilivizyu, u yerna ulac d acu d-tenniḍ. Yiwen i yettifen wayeḍ, tifeḍ-iyi dagi, je reconnais. Lxaṭer la démocratie, c'est la démocratie. Ad cekkreɣ Axel Belɛebbasi, ma yella yettwali-yaɣ-d. Le seul qui m'a donné, Axel Belɛebbasi, yefka-yi-d une leçon. C'est quoi la démocratie? Je suis un démocrate, mais nekkini d les émotions-inu i yi-yessawḍen ar wayagi. Au même temps, ilaq ara ad iliɣ hypocrite, Dda Ḥmed, lukan d nekk ay, xaṭer Dda Ḥmed, ad d-iniɣ kan tidet, lukan kečč d imeɣnasen am nekkini i telliḍ di tilivizyu taqbaylit, ur izad, ur yenqis. Mi teqqimeḍ kečč d uneɣlaf amenzu. Uneɣlaf amenzu, azal n ssaɛa d nneṣ i tilivizyu taqbaylit, mačči ḥaya nekkini i yebɣan ara ccɣel-agi, aṭas i yellan di tikti-inu. Dda Ḥmed Aberkan d amdan qui est vulgaire, nekkni nqeddec akken iwulem lḥal, nqeddec, alors ḥusseɣ dakken di lweqt-nni, après, acu ara d-nini, di lweqt-nni, lxaṭer mačči ḥaya keččini, llan wiyaḍ nniḍen i ifarṣen taswiɛt deg wayagi, lxaṭer nekkini ma yella démissionniɣ mačči kan ɣef lka-inek, aṭas n temsal nniḍen. D'ailleurs, ceyyɛeɣ la démission-inu i yimdanen, qqareɣ-as ur yi-ttadret ara, ma tebɣam ad d-tewtem Lmak, ur t-id-kkatet ara s Ḥedduc Zellal. Nekkini ur ttakeɣ ara aɛekkaz i uɛdaw wakken ad d-yewwet atmaten-iw, ma yella bɣiɣ ad démissionniɣ wakken ad ḥbibreɣ ɣef Lmak, lxaṭer Lmak d ayla-w, yernu xas démissionniɣ, qeddceɣ. Fkiɣ la démission, nnan-iyi-d rǧu 15 n yum a Ḥedduc bac ad k-d-nrépondre ɣef la démission, steɛfu, ur tettawi ara acu. Mi akken 15 n yum-nni, qeddceɣ, ttiliɣ, qeddceɣ, ttwalin-iyi-d, ttiliɣ mkul ḥedd di Stalingrad, qeddceɣ, tant que sympathisant. Acuɣer akken ur ttiliɣ ara militant? Lxaṭer amilitant, a Dda Ḥmed, un militant, il est un pilier deg umussu. Xaṭer amussu zeddig, amussu d tarwa leḥlal, d tawacult, llant tlawin, llan yergazen, llan wid i k-yeqqaren il est mal entouré, ad sen-iniɣ yeqqar ad teqqarem mal entouré, Mass Ferḥat Mhenni, mačči n yiḍelli, yeẓra anda yesrusuy aḍar-is, yeẓra, iɛedda di la subi, Mass Ferḥat Mhenni mačči d ameɛbub. Mass Ferḥat, c'est une autre question. Ih, meɛna-ines par rapport juste à la réponse à lɛibad i d-yettwalin, lxaṭer nekni nesɛa conseil discipline, nesɛa des conseils des sages, nesɛa a Dda Ḥmed amussu, les structures iban, nekkini lliɣ ɣer daxel, ẓriɣ. Alors ad cekkreɣ tajmilt diɣenni i yineɣlafen-nneɣ, i wid i yebɣan ara démissionniɣ, iba rran-iyi-d la carte militant, nnan-d non, tu démissionnes pas, nniɣ tanemmirt-nwen, aql-i am akka i tefkam laman, ad fkeɣ laman i teqbaylit, ur neggul i teqbaylit, s jmaɛ liman ur nqeddec i teqbaylit s tezdeg, d tidet izmer ad necceḍ, d tidet izmer ad neɣleḍ, d imdanen i nella, ḍelbeɣ-d ssmaḥ plusieurs fois, akka i yi-ixleq Rebbi, on est des humains, s les erreurs-nneɣ i s-nettissin. Lukan ad k-d-iniɣ, a Ḥedduc, ad k-iniɣ, voilà. Attan lweḥda n deg yiḍ, iḥwaǧ-ik Mass aselway Ferḥat Mhenni. Ad teǧǧeḍ tawacult-ik ad truḥeḍ neɣ xaṭi? Ǧǧiɣ-tt mačči tikkelt, mačči snat, u mazal ad tt-ǧǧeɣ, u taqbaylit am akka i tt-yeǧǧa netta, d amedya ad tt-ǧǧeɣ ya d nekkini. Llan yemdanen ǧǧan tawacult-nsen, fkan idammen-nsen ɣef teqbaylit, llan yemdanen, yiwen Uharun, dɣa ad yesgunfu di talwit, diɣ d amedya, yeǧǧa-d snat teḥdayin, yesɛedda condamné à mort di lḥebs, almi d-yeffeɣ, ur iɛac ara aṭas almi yewweḍ anda naweḍ. Wagi, c'est un devoir a Dda Ḥmed, mačči d awal kan, mais nekk nniɣ-t-id amezruy ad t-ifker. Non, walaɣ-k axaṭer, walaɣ-k, mi ara yili, à chaque fois il y a un rassemblement, Ḥedduc est présent. C'est pour ça que je te dis, toujours présent, nekk a Dda Ḥmed, Ḥedduc d yiwen, ur tezmireḍ ara ad taɣeḍ s iṣurdiyen. Ad k-iniɣ a Ḥedduc, ad k-fkeɣ 2000 euros, ur ttruḥ ara ar rassemblement. A Dda Ḥmed, tessneḍ dagi, nekkini, idrimen, kkiɣ-d si une famille nombreuse, d anda ma nefḍer ur nsettu ara imensi, alors ssneɣ d acu d laẓ, ur yezmir ara i yaɣ yiwen, am akka i k-yenna dɣa Uharun, ma yella irgazen ttnuzun ɣef uɛebbuḍ-nsen, nekk aɛebbuḍ-iw ad t-cerrɛeɣ d iblaḍen, nekk ma lluẓeɣ. Acuɣer i d-yenna akka? Axaṭer aṭas, aṭas, aql-aɣ qrib ad 900 medden tura akka i ɣ-d-ttwalin. Ad k-qqareɣ aṭas i d-yennan Ḥedduc, c'est un militant sincère. Alors bɣiɣ ad ẓreɣ, ad k-fkeɣ a Ḥedduc 5000 euros, ur ttruḥ ara rassemblement. Ala, a Dda Ḥmed, nekkini, 5000 euros ttfakkan, kullec yettfakka, taqbaylit ur tettfakka ara. Voilà, d ayagi bɣiɣ ad d-iniɣ. Ini-d 5000 euros ttfakkan. Donc, ayagi qqaren medden. Taqbaylit ur tesɛi ara azal. Ur tesɛi ara ssuma. Ḥedduc, c'est un militant sincère. Bon, aql-aɣ nqeṣṣer kan akka cwiya. Ad nuɣal ar Ḥedduc, ar tmurt. Ẓriɣ ass-agi, par exemple, yella Meṣṭafa Ɛekkuc, akked Meẓyan, mmi-s Lwennas, akked d winat Lxuḍir Buclaɣem, il paraît que ugin-asen ad qqimen daxel la justice, ad ḥeḍren i la justice, alors que ṣḥab lḥirak waqil ǧǧan-ten ad ḥeḍren, wani les militants du MAK ssufɣen-ten-id di Bgayet, il paraît que même Meṣṭafa Ɛekkuc wwin-t ar lkumisarya, u yerna teẓriḍ i Bgayet, après akk nat zzelzla, lxelɛat, aynat, meḥsub, wigi d-usin ara akk ad xedmen ayen yelhan. Wamag, ma tewwet zzelzla, il faut reporter des jugements. Amigi, il faut reporter la justice, ilaq ad tt-reporter. Nekkni mačči d iqjan, nekkni d lɛibad. Tewwet zzelzla, ɣlan yexxamen, xelɛen medden. Nutni ad ttkemmilen, ad qeddcen, ccɣel am akkenni, d ma Mḥend ad tmeḍleḍ. C'est-à-dire, Ḥedduc, est-ce que, yeɛni, yettḥussu akk i tigi, est-ce que ixeddem aɣbel mi ara yettwali akken? Dda Ḥmed, yakan ad d-iniɣ ayen i yi-qerḥen nekkini, yetteqraḥ-iyi lxaṭer gma yettiyin deg wannar, ilaq ad teẓreḍ dakken d ayen yesseqraḥen lxaṭer win yesɛan nnif, win yeḥmin ara lbaṭel, c'est plus fort que lui. Mec akken ara yili umennuɣ, neɣ mec akken ara yili lbaṭel, lxaṭer lukan ulac iḥeqqiyen, yili amesbaṭli ad yaf iman-is. Mi ara nettwali lbaṭel iḍerrun di tmurt taqbaylit, yakan yefka wul, nekkni imeɣnasen i icuban, d wid akka yettruḥun ɣer tmurt, ttaken-d afus n lemɛawna, surtout di le 20 avril, surtout di le 12 di yennayer. Mi ara ttafeɣ akka ad iliɣ ɣer tama-nsen, mi ilaq ad ẓren kan d akken adabu azzayri, yiwen am Meṣṭafa Ɛekkuc, neɣ am Lxuḍir, neɣ am gma-tneɣ Meẓyan, mmi-s Lwennas, akk d imeɣnasen akk, ama mačči d yiwen ad t-id-adreɣ ad iyi-surfen, d imelyunen. Ad teslim Mira Muknac, d yiwet n tmeṭṭut diɣ, ur ilaq ara ad tt-nettu, nḥemmel-itt aṭas. Sslam d ameqqran ɣef Mira Muknac. Mira, dɣa zgelli kan i mmeslayeɣ yid-s, Mira zgelli kan nesɛa une conversation yid-s, c'est toujours, elle est, c'est une camarade, d taqbaylit, d tasedda, d tin yettaken ara afus deg-neɣ, nekkni nettak ara afus deg-s. Après, ayen i s-tessubi, ilaq ad d-nini d akken ad iɛelli, nekkni s Leqbayel, zwareɣ-t-id deg wawal-ik, nuɛar, win, yenna-t-id Lwennas, neččeǧǧa-ten di lḥala. Xaṭer llan lɛibad qui jugent, il faut pas juger, kul yiwen yesɛa la démocratie, kul yiwen yesɛa tiktiwin-ines, win yebɣan ad yeṭrayi, llan wid yeṭrayin yakan, dɣa ass-agi ad d-nadder yiwen, imi qqaren, amek i s-qqaren, yella d ameɣnas, nɛawen-it, nparṭaji-t, neqbel tiktiwin-ines, finalement yekcem-d gar-aneɣ i wakken ad ɣ-yesnaɣ gar watmaten-nneɣ, wagi d Ṣaleḥ Geṭṭaf, d win i d-tawiḍ ar sridat-inek, ireggem-d deg uselway imi d amecṭuḥ. Voilà, wagi d win yessusfen ar igenni, wa yettedder yimi. Wagi amezruy i t-nessaram, ma nruḥ ar winnat diɣenni, ar Merzuq Twati, nekkni t-iḥaman, nekkni t-irefden, mi wetma-tneɣ yellan Mira Muknac, neɣ ad d-nadder wayeḍ nniḍen diɣenni. Axaṭer amussu n Lmak, tzemreḍ ad d-tkecmeḍ, ulac win iḥettem, ad d-tkecmeḍ, ad twaliḍ, iɛǧeb-ik a gma win yeqqimen, ur k-yeɛǧib ara win iruḥen. Nekkni nessaram lɛibad am tagi, neɣ lɛibad yellan vraiment convaincus, ad neddukel i wakken ma yella kra n lexṣaṣ, ḥaya, lxaṭer ulac les mouvements yesɛan ar uguren, ulac les partis politiques yesɛan ar uguren, meɛna yukan ad dduklen lɛibad, tiyawin d yergazen, qui sont vraiment sincères, ma iruḥ-d yiwen, am akken i qqaren, ma yella kra uqeclaw, ad d-iban gar lḥebb, ad tekkseḍ kan, ad tferseḍ, d aya, ad tesɛeddiḍ deg uɣerbal. Voilà. Aḥuddu, aḥuddu fell-ak a Ḥidduc, ɛeṭṭleɣ-k ciṭuḥ. Wali, Ḥidduc, ma yella wacu ur d-nniɣ ara. Bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa kan daɣen, takit, Ḥidduc Zidane. D acu le plat-ines préféré di ddunit? Le plat-inu préféré di ddunit? Ouais. Acu ay d-iniɣ, a Dda Ḥmed, le plat préféré di ddunit, nekkini, je mange tout. Kullec setteɣ, ur ttextiriɣ ara. Même tameṭṭut-iw seksu s ibawen, seksu s tɣeddiwt, wigar kulli, ur tesɛiḍ ara yiwen deg-sen akkagi. Seksu ḥemmleɣ-t di lweqt-is, lxaṭer seksu, iqber-aɣ nekkni en tant que d iẓawaliyen, seksu ar seksu, yuɣal ẓẓay ɣef tɛebbaḍin-nneɣ, d winna kan i d-nufa d l'économie di tmurt taqbaylit. Ass-agi nekcem-d ar lɣerba, nufa-d aṭas les plats, ama d wid traditionnels, ama la gastronomie, ama. Alors nekkini sincèrement d amdan isetten kullec, même tameṭṭut-iw ay d-ini d acu tebɣiḍ ad k-d-ssewweɣ neɣ acu, xaṭi. U qqareɣ-as xaṭi, mi mecki d seksu, di yennayer, di teswiɛin akka, di surprise, ḥemmleɣ diɣ seksu. Mais tesɛiḍ une préférence akka, lḥaǧa akka, acu k-yettatiren? Préférence a Dda Ḥmed, efk-iyi-d kan ifelfel d ṭumaṭic s zzit uzemmur, ciṭuḥ. Ah, voilà, par exemple. Hata. Voilà. Wagi tzemreḍ ara ad teɛyuḍ deg-s. Voilà, voilà, voilà. Eh ben, kif kif, kini ma anda ulac ifelfel taqerḥant, ça va pas. Illa seksu neɣ ulac, ifelfel taqerḥant. Voilà, ifelfel aqerḥan, akk les plats, ma ulac-it winna, ur yettibnin ara. Voilà, wagi ad xtireɣ ad t-id-iniɣ. Voilà. Donc, Ḥedduc, en conclusion, aql-aɣ nqeṣṣer ciṭuḥ. D acu, yeɛni, twalaḍ ur k-t-id-nniɣ ara? D acu tebɣiḍ ad d-tehḍreḍ keččini? Est-ce que tesɛiḍ lḥaǧa i k-yerḥan deg-k? Ama i Leqbayel, ama sans citer de nom, bien sûr. Ayen i k-yerḥan deg-k, amek tebɣiḍ ad tkemmel teswiɛt, d acu tessarameḍ vraiment, yella usirem pour l'indépendance, est-ce que yella usirem i Leqbayel-agi akka, axaṭer ad twaliɣ nekkini, wa ijebbed, wa igezzem, wa yettruẓu, wa yekkat, wa yessefsad, wa, c'est-à-dire leqdic ulac aṭas i iqeddcen. Wid yettruẓun ay aṭas, icebbeḥ Rebbi nekk akken wala wid yettruẓun nekkini d yiwen, wid yettruẓun ay aṭas, wala wid yetterfaden, wid yettruẓun ay aṭas, wid yesseɣrasen lqecc ay aṭas, wala wid yeslusun, wid yettekksen ɛeryan ay aṭas, wala wid yettedlen. Uɣaleɣ ccɣel, de plus en plus ttkukruɣ. Voilà, nekkini, je parle de moi-même. Ḥedduc amek yettwali ar zdat? Nekk a Dda Ḥmed, am akka i s-yenna Lwennas, ad wteɣ qbel deg iman-iw, ad regmeɣ qbel iman-iw, uqbel ad n-zziɣ udem-iw. Tazwara a Dda Ḥmed, deg wayen i iqeddec akk i tazwara, cfiɣ-d a Dda Ḥmed, sridat-inek, la nettwali nekk sebɛa, tmanya medden, tesɛa medden, tettawiḍ des sujets sincères, magnifiques, des tabous, theddreḍ, kečč d ccix n llakul yeɣran, yesɣer di Cihani, ass-agi ahat, tizyiwin-iw wwḍent-d, d kečč i ten-yesseɣren, tefkiḍ-d amedya. Après yewwet-ik wugur, après tuɣal teccḍeḍ, teccḍeḍ, tqesḥeḍ, tqelbeḍ ififi aqerḥan-agi d-udreḍ, ilaq ad t-id-iniɣ. Ɣef daya, nekkini tiɣri ad d-fkeɣ i keččini, yakk d imdanen iqeddcen am keččini, i yeqqaren sxeḍyen gar yimeslem yakk d l'islamisme, timeslemt i tmurt taqbaylit, ilaq ad nqader tayemmat-nneɣ, ahat keččini, tayemmat-ik, ma mazal-itt teɣzi leɛmer-is, ma tewweḍ yeɛfu Rebbi, ahat tettaẓum, ahat tettẓalla, neɣ jeddi-k, neɣ, ur nesɛi ara ugur, ur nesɛi ara nekkni win aɣ-igezmen iqerray, l'islam n tmurt taqbaylit, mi yukan ad nuɣal ar deffir, ar Ɛuqba ibn Nafaɛ, c'est des extrêmes, d wid i yesxedmen ssif, d tidet, yukan nuɣal ar 90 diɣ, d tidet, nugad ad d-yuɣal wayenni, xaṭer ilaq ad nessiwel ar tegmat s tmurt taqbaylit, i wakken ad d-nessefhem, win yessnen ad d-yemmeslay, ad nemsefham. Tiɣri-inu ara d-fkeɣ nekkini, umussu n le MAK diɣenni, deuxième appel, ssarameɣ d akken ad yili umdan yellan militant, structuré, i wakken ad ikcem akk ar live yal yiwen, ad yessefhem, win ara d-yinin vive la Kabylie libre indépendante, d amussu n le MAK i t-id-idumundin, win ara yettmeslayen s yisem n teqbaylit, ilaq ad iqader taqbaylit, win ara yemmeslayen s yisem-is d azref-is, ad d-iruḥ umilitant, ad ijiri akk la communication, ala xaṭer la communication, a Dda Ḥmed, c'est un arme. Tesɛiḍ tadrimt, tesɛiḍ communication. Tadrimt ur nesɛi ara, la communication terwi, wa yettnaɣ d wa di les réseaux sociaux, annect-agi mačči d taqbaylit. Nekk tiɣri-inu i le MAK ad d-slalen yiwen ad yilin d imḍebber, ad d-iruḥ ar Dda Ḥmed, ad s-yini a Dda Ḥmed, mačči akka. Abrid, ma tesmeḥseḍ di ɛyi a Dda Ḥmed, mačči akka, ma tesmeḥseḍ di ɛyi, ma ulac ad s-nini, aha, Dda Ḥmed mačči d ayla-w, ad yemmusan umdan yellan di le MAK, xaṭer ma s aselway weḥd-s ur yezmir ara, diɣen win yessinen ara ad s-yemmel, nekk ad akk ur nessin ara, ur neẓri ara. Tagi d tiɣri-inu i le GPK, tiɣri taneggarut nekkini ad ssiwleɣ akk wid ixeddmen les lives, tagmat ay atmaten d Leqbayel, iɛum fell-aneɣ weɛdaw, ilaq ad nesdukkel iɣallen ad yetter weɛdaw, lxaṭer aɛdaw mazal yessexdem ar uccaren-is, autant que nettnaɣ nekkni netta iqerreb-d mbaɛid yettaḍsa, tiyita n weɛdaw tuɛer mliḥ mliḥ. Awal-iw ar d ak-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant a Dda Ḥmed, ma yeqqim-d kra usteqsi ɣur-k ad d-iniɣ awal-iw aneggaru, tilelli i Lwennas Ḥemziya n tdukli ay atmaten, atan 5 cchur u 15 n yum, mazal yettucerreɛ ara, atan di tmurt n Waɛraben, atan gar imeḥbas, tudert n umeḥbus tuɛer, tayemmat-is d tamuḍint, Ǧamal Azaɛam kif kif, ilaq ad nili solidaire, ad nedduklet, ad nernu tabɣest. Lxaṭer aṭas n Yeqbayliyen i yettwalin d akken le MAK d aɛdaw n Waɛraben, ur nelli ara d aɛdaw n Waɛraben. On n'est pas contre les peuples, on est contre le pouvoir algérien et le pouvoir islamique. Ilaq ad t-id-nini. Le pouvoir islamique-agi, c'est un pouvoir des islamistes, bɣan ad sxedmen, voilà, ad rẓen la société, ad sɛun tadrimt, ad sɛun lǧehd, i wakken, xaṭer ass-agi les islamistes, a Dda Ḥmed, ad k-id-awḍen ad k-inin nemci, kif kif. Ad k-ḥeqren, i setta yid-sen sɛan tadukli. Ad teqqimeḍ teqqar-asen ccrab, teṭṭseḍ weḥd-k, ad d-iruḥ ad k-iḥaseb d netta. Safi, annect-agi tlaq tdukli. Nesɛa sin yiɛdawen, ilaq ara nernu aɛdaw n way gar-aneɣ nekkni, Dda Ḥmed d aqbayli, nekk d aqbayli. Ma yeɣleḍ ad s-surfeɣ, ma ɣelḍeɣ ad s-surfeɣ, d tagi d tagmat. Kerheɣ gma, kerheɣ wi t-yewten. Ad k-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant kečč i ɣ-icerken, ssarameɣ tiɣri-nneɣ ahat ad taweḍ ar yal aqbayli, taqbaylit. Xas akka nemmeslay-d, nekk je suis pas un hypocrite, ur lliɣ ara un hypocrite, ḥemmleɣ ad d-iniɣ tidet, ma yella ur d-ttaliɣ ara srid dat n wiyaḍ nniḍen, xaṭer annect-agi akk, sincèrement, yesseqraḥ diɣ d aṭṭan nniḍen, ma twaliḍ atmaten-ik di leḥbas, ad twaliḍ atmaten-ik atni partout, ad twaliḍ ddewla n Lezzayer, wwḍen-d lḥukuma ar tudrin-nneɣ. I taddart-iw keččmen la police civile ar daxel n taddart. Ulac wara sen-ihedṛen. Anda-tt tirrugza? Acuɣer? D tugdi. Tugdi, acuɣer ulac tagmat gar-aneɣ? Tura di wayen Dda Ḥmed netta d Ḥedduc ttnaɣen. Mačči nekk yid-k i d aproblème, mačči nekk yid-k i d aproblème. Widak i k-iḥemmlen akked widak i yi-iḥemmlen. Ad uɣalen ttnaɣen wway gar-asen. Safi kečč i d-yewwin, nekk llan wid i yi-iḥemmlen ttabaɛen-iyi, kečč llan wid i k-iḥemmlen ttabaɛen-k. Ass-a ma nnuɣeɣ yid-k, mačči nekk yid-k i d aproblème. Le public-nnek akked le public-inu. Wagi d aproblème, ilaq tagmat. Wagi d awal ad d-iniɣ. Amussu n le MAK yessawal ar tegmat, yessawal ar uɣref aqbayli, ɣer tmurt taqbaylit, i wakken ad tt-nḥekkem d nekkni, i wakken ad d-nefk udem n wi ilaqen ad yesɛu laman, i wakken ur ɣ-iḥekkem ara uberrani, d wagi d amennuɣ, ad nidir nekkni d nekkni, i wakken ad nedder, i wakken ad nidir d ilelliyen. Tanemmirt a Dda Ḥmed, ad k-d-rnuɣ même un grand salut, aṭas i t-ixeddmen ara, mais c'est un grand salut, mon capitaine, mon commandant, aḥuddu fell-ak. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik, aḥuddu, aḥuddu fell-ak a Ḥedduc. Vive la Kabylie. Tanemmirt a Dda Ḥmed. Vive la Kabylie, libre, indépendante. Tanemmirt. Aḥuddu fell-ak, tanemmirt-nwen. Ṣaḥit. Voilà, aql-aɣ nqeṣṣer-d akked Ḥedduc Zellal, win ur t-nessin ara, atan ass-agi yessen-it. Ḥedduc, s wudem-is, s uqamum-is, s imeẓẓuɣen-is, s wallen-is, s leḥnak-is, d wagi d Ḥedduc Zellal, ihḍer-d akken yettxemmim, ihḍer-d acu yellan deg wallaɣ-is, ihḍer-d amek yella, sans hypocrisie, il était sincère, franc, mačči d lɛebd yettuqamen meḥsub, yettnadin acu ara d-yini, mačči d lɛebd yeddawaren, c'est-à-dire yeddawaren deg uqerruy-is, ma d-yini akka neɣ xaṭi, neɣ c'est-à-dire mačči d lɛebd yessexdamen tiḥerci pour convaincre les gens ɣef netta déjà, ɣef yiman-is. Voilà, ad s-iniɣ tanemmirt, Ḥedduc, aḥuddu aḥunnu fell-ak a gma. Tanemmirt-nwen akk i kunwi ɣ-d-itebɛen. Tanemmirt tameqqrant. De toute façon, il y aura une surprise ussan-agi, d yiwet tfennant tameqqrant i tḥemmlem aṭas, aṭas, ara yilin yid-neɣ srid. Umbeɛd diɣen tella yiwen ufennan nniḍen, un grand chanteur que vous aimez, que vous adorez, i tḥemmlem aṭas diɣen, diɣen takit ad yili yid-neɣ. Yella diɣ ufennan nniḍen, d atan di tmurt, c'est un grand chanteur i tḥemmlem aṭas, diɣen takit yefka-d l'accord bac akken ad nexdem tadwilt akka, nettqeṣṣir akka, une fois par semaine, une fois par 2 jours, 3 jours. Tanemmirt-nwen akk wid i d-ittabaɛen. Nekk ad d-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen akk a Leqbayel, wid i ɣ-d-itebɛen. Vraiment, chapeau, ḥemmleɣ-ken aṭas, nekkini. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Tanemmirt, lufan ad ilin diɣ ugad nniḍen ay ixeddmen akka sridat, mačči d Ḥmed Aberkan kan, neɣ d Ḥedduc, neɣ d Wennas kan. Ilaq, on va essayer de diversifier. Kma ttwaliɣ akk les jeunes-agi, ttwaliɣ ussan-agi mmi-s n Lwennas Meẓyan ixeddem-d live, uliɣ-d ar ɣur-s, ferḥeɣ mliḥ. Walaɣ Meṣṭafa Ɛekkuc ixeddem-d live, ferḥeɣ mliḥ. Bɣiɣ ad aliɣ ar ɣur-s dayen, ur sɛiɣ ara la connexion. Lufan ad ilint diɣ teḥdayin, ad ilint teḥdayin. Ssarameɣ diɣen takit, ma yella wamek Massa Mira Muknac, ma yella wamek meḥsub, ad d-ali ar ɣur-i, ad nqeṣṣer cwiya akkagi, pourquoi pas. Axir nekk wala bar télévision, wagi je te garantis. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.